pustis de s'ordinàntzia de su Cussizu de Istadu chi suspendet una norma de su decretu ministeriale Àreas Idòneas chi dat a sas Regiones sa possibilidade de individuare sas zonas ue non si podent pònnere impiantos novos de energia dae fontes rinnovàbiles in Regione sighint sas cuntierras. Sa Giunta faghet ischire chi an a andare a dae innantis chin su DL barantachimbe E s'assessore a s'indùstria Emanuele Cani at sutalineadu chi no at a èssere de sicuru s'ùrtima atzione fata dae sas sotziedades interessadas a mandare a dae innantis progetos pro afossare sa netzessidade de definire unu cuadru normativu. Medas difatis sos ricursos chi sas sotziedades de su setore de sas rinnovàbiles an imbiadu a sa Regione Sardigna, chi an interessadu mescamente sa moratòria chèrfia dae sa Giunta Todde chi suspendet sos traballos pro impiantos novos pro decheoto meses. In s'ìnteri sas fèminas chi apògian sa Pratobello bintibator ch'an acabadu s'ocupatzione in su palatu de su Cussizu regionale. Ferdinando Maria Cornet oramai no est prus su pàrracu de su bichinadu de San Donato in Tàtari. L'ana dimìtiu dae s'istadu clericale chin s'acusa de èssere scismàticu. Sa neche diat èssere de àere nau chi Papa Francesco no est su papa beru de sa Crèsia Catòlica, ca Benedetto sedicesimo no at mai rinuntziadu formalmente a sa càrriga sua. Una tesi chi su pride at iscritu in unu libru e at ispricadu in unos cantos video, un'atzione chi sa Crèsia at cunsideradu grave meda. S'ex pride at sutalineadu chi est dispiàchiu pro su chi est capitadu, ma de no èssere pentiu pro àere espressadu su pessamentu suo. Pro como non s'ischit comente at a difèndere sa positzione sua. In s'ìnteri s'archipìscamu de Tàtari, Mussennor Gianfranco Saba, Pedit a sa comunidade diocesana de precare pro s'unidade de sa Crèsia e de sos cristianos. A su postu de s'ex pride est arribbadu don Antonino Canu. Non che sunt coladas mancu bintibator oras dae sas fusiladas contra sas veturas de sos operajos de sa diga de Cumbidanovu chi in sartu de Orgòsolo si torrat a intèndere su retumbu de sos isparos. Custa borta a sa mìria un'operaju de forestas de sessantases annos, Giovanni Antonio Puddu, chi fit in cue pro fàghere atividade ordinària de bàrdia. Galu non s'ischit pro ite, custu manzanu a s'òmine l'an isparadu a cara. Sa balla che l'est intrada in sa barra dereta pro ch'essire a sa 'e manca. Sucursu dae sos sanitàrios de su chentedecheoto, a Puddu che l'an picadu a s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro in còdiche ruju e ricoveradu in rianimatzione. No est in perìculu de vida. Pro cumprender comente est capitadu su fatu, chi sos inquirentes pessan chi siat un'atentadu, sun indagande sos carabineris de s'istatzione de Orgòsolo e de su cumandu provinciale de Nùgoro. Dae sos primos elementos diat pàrrere chi non siat ligadu a s'atu de mineta de eris contra a sos mezos postegiados dae sa dita vicentina ICM chi sa chida colada an cumintzadu sos traballos pro sa diga Cumbidanovu. Como est pretzisu a meledare supra custos fatos violentos chi in pacas oras an iscunnortadu sa bidda de Orgòsolo. Un'irfusada 'e corfos chin d'un'arma automàtica a dannu de tres mezos de sos operajos de sa dita ICM, chi in sas dies coladas at cumintzadu sos traballos pro su fràvicu de sa diga de Cumbidanovu in sartu de Orgòsolo. Est capitadu eris a borta 'e die, sos operajos fin prandende in localidade Montes cando an intesu sos corfos e an iscopertu sos dannos a sas veturas. Un'atu de mineta pesante chi su sìndicu de Orgòsolo cundennat a nùmene de totu sa bidda. Como sun indagande sos agentes de s'iscientìfica e sos òmines de s'iscuadra mòbile de sa Questura de Nùgoro. Paràgulas de cundenna sun arribadas fintzas dae s'assessore regionale a sos traballos pùblicos Antonio Piu, chi faeddat de un'atu vile, e dae sa CGIL chi pedit chin urgèntzia de convocare una mesa apòsita in prefetura. Pro sa diga b'est unu finantziamentu de chentubarantabator milliones de euro e sos traballos deche dies faghet lios an cunsignados a sa dita vicentina ICM. Semus faeddande de una infrastrutura ìdrica fundamentale pro su territòriu, pro sa cale an assuntu zai binti pessones de su locu, ma sos profetos pro s'economia e pro sas populatziones s'an a bìere in sos annos imbenientes. Arribat unu pore de dinare pro tres presìdios fundamentales pro s'arma de sos carabineris in su territòriu, Bitti, Arborea e Abbasanta. Sa Regione, chin sa delìbera aprovada e proposta dae s'assessore de sos Traballos Pùblicos Antonio Piu, disponet interventos pro mezorare tres casermas in sos centros urbanos pro su profetu pùblicu. Sos interventos los an sejados cunsiderende sos inditos de sa mesa tècnica e pertocan su cumandu de Abbasanta, de s'iscuadrone de sos Cassadores de Sardigna, sa cumpagnia de Bitti e s'istatzione de Arborea. Tres milliones e mesu de euro in totu, àteros duos e mesu los an a programmare a pustis. Pro como non si faeddat de unas cantas casermas perifèricas de s'Arma, mescamente in su 'e Nùgoro, abbandonadas dae meda e pro cussu oramai in poderiu de sos vàndalos. Tancada in trìbulas de su duamiza e dòichi su nùcleu cinòfilos de su Grùmene in su caminu betzu pro Mamujada, oto annos prima ch'ant tramudadu fintzas sos militares in servìtziu a su locu fissu de Bardosu in sartu de Bolòtana. Semper in su matessi annu in Nadale ant tancadu s'istatzione de Flumendosa, in su millenovichentosnovantaduos tancada fintzas s'istatzione de Manasuddas in sartu de Ulìana, ube bi fin sos carabineris a cabaddu e ube in su duamizasete fin capitados duos omicìdios orrorosos. Tzìnema de autore in ocasione de sa 'e sèichi editzione de su Carbonia Film Festival, ospitadu in sa Fàbrica de su Cìnema in sa Miniera Manna de Serbariu. Su festival chi previdit, in prus de sas projetziones, peri addòbios chin sos autores e mustras fotogràficas, est semper prus unu puntu de riferimentu natzionale pro su cìnema d'autore indipendente e faghet acudire semper prus zente interessada. Intre sos òspites Rosa Palasciano, atore e coautora de su film de Ciro De Caro Taxi Mon Amour, presentadu in sas dies de sos autores de Venètzia, chi contat s'addòbiu de duas fèminas chi diant pàrrere diferentes meda s'una dae s'àtera. Sa rassigna teatrale Voci di Donna, organizada in Tàtari dae sa Cooperativa Teatro Eo Musica, ch'est acabada chin s'omàgiu a su soprano prus famadu de cada tempus. In su Teatro Verdi sa Nestor Theatre Company, direta dae su regista Kevin Arduini, at presentadu Maria Callas, la storia, lo spettacolo della divina, chi contat sa vida pùblica e privada chin gosos e dolores. A interpretare sa deina su sopranu Debora Di Vetta, chi dat boche a sa cumplessidade de unu personàgiu particulare, dae sa pitzinnia difìtzile a s'amore turmentadu chin s'armadore grecu Aristotele Onassis. Sa ballerina Chiara Dell'Omo interpretat s'ànima de sa Callas, chi a pustis de chent'annos abarrat immortale, bocande a pizu totu sas debilesas suas. Pro sa prima borta dae cando est cumintzada s'istajone, sa Dinamo Bancu de Sardigna Tàtari at àpiu una chida intrega pro traballare in palestra chentza biazos aèreos e impinnos ligados a sas copas europeas. Custas dies s'allenadore Nenad Markovic e su preparadore atlèticu Matteo Boccolini las an impreadas pro traballare a sos ischemas, a sos mùscolos e a s'ispìritu de sa formatzione. Sa Virtus Bologna imbetzes, allenada dae Luca Banchi, at partecipadu a duos impinnos de Eurolega. Pro cussu sa partida de dumìnica in terra emiliana est totu de jocare a dispetu de sa diferèntzia tècnica intre sas duas formatziones. S'ispera est chi sa bìnchida chin Pistoia e in sa FIBA Europe Cup apan torradu àlinu e bestiu corazu a sa Dinamo. E in mèritu a su torneu europeu, in acabu de su primu turnu eliminatòriu s'est definiu su calendàriu de sos impinnos imbenientes de s'iscuadra tataresa, chi Telesardegna at a trasmìtere in direta. Si cumintzat su bator de Nadale in domo chin sos bascos de Bilbao, pro sichire s'ùndichi in Frantza chin Le Portet in sa Mànica e s'oto de jannàriu contra a Cholet, semper in sa Mànica. Su bìndichi in Bilbao e sos ùrtimos duos turnos, ambos in domo, contra a Cholet e Le Portet, in programma su bintinoe de jannàriu e su chimbe de frevàriu. Sunt rivales de artu livellu chi in sos torneos natzionales issoro sunt jocande bene meda, at èssere s'ocasione pro bìere torra su Pala Serradimigni prenu fintzas a in intro 'e chida E pro cumprèndere si sa Dinamo, comente est capitadu in su duamizadechennobe, podet arribbare in fundu a su torneu e annànghere in sos dech'annos de s'iscudetto un'àteru prèmiu.